tlelli, d aselkaɣ n Leqbayli, yufrar-d gar tmura. Azul fell-awen tistma aytma mani tellim deg Libya neɣ deg umaḍal. Mass Ferḥat Mhenni, ɣer-s ameẓru d azegrar deg umennuɣ ɣef izerfan n Imaziɣen deg Lezzayer, yettqeddec aṭas n walalen abac ay yessiweḍ tabrat-nnes tamezzuɣt neɣ n tmaziɣt. Nekmel neɣra fell-as d newweḍ ineɣmisen-nnes. Anaẓur yesqeddec awalen, tizlatin neɣ timiniɣ, yuri idelsan d-ibedd zdat tanbaḍt tadiktaturit n Lezzayer. Yekcem deg unnar n tasertit aseggas n 1988, yessenker-d akked yimdekkal-nnes akabar n RCD. Di 2001, deffir anabaḍ twaɣit n Lezzayer lli nɣen deg-s 130 n Iqbayliyen. Deg aseggas n 2010, yessuli anabaḍ n taqbaylit uɛdil. Ansuf sek, Mass Ferḥat Mhenni. Azul a weltma Sana. Mass Ferḥat, cekk neɣ cec d anaẓur, turid tinigin i Tamazɣa, Imaziɣen, mamak teqqned anaẓur d-id tasertit, cekkin tutef-d tasertit, d mamak teqqned tasertit d-id anaẓur? Nekk d mmi-s n lgira. Lgira n Lezzayer, yemmut baba deg-s. Yella d win yettnaɣen mgal listiɛmar n Fransa, u yemmut deg umennuɣ. Kkreɣ-d d agujil, ruḥeɣ di temẓi-w ar uɣerbaz n warraw n ccuhada, n imeɣrasen. Neɣ amek i qqar, ixafuren waqila qqaren di Libya. Dinna i mlaleɣ d tutlayt taɛrabt i tikkelt tamenzut, u qqaren-iyi-d imḍebbren i ɣ-yesseɣrayen s teqbaylit susmet, heddret kan s taɛrabt. Ayagi iɣaḍ-iyi lḥal, axaṭer baba yemmut i wakken ad utlayeɣ tutlayt-iw, mačči d i wakken ad yi-d-inin susem, ad tesseḍḥiḍ yes-s. Ur ttseḍḥiɣ ara s wayen i d-iǧǧa baba, s wayen i d-ǧǧan imawlan-iw. Tutlayt-iw d ṛṛuḥ-iw. Ma tekkseḍ-iyi tutlayt, tenɣiḍ-iyi. Sin akkin, asmi d-meqqreɣ ciṭuḥ, ɣriɣ, kecmeɣ, bdiɣ ḥemmleɣ leɣna, ḥemmleɣ ccna, u kecmeɣ ar tesdawit n Lezzayer, i yi-d-ijebden i wakken ad ɣreɣ d ayen mi qqaren tussna n tsertit, les sciences politiques. Seg imir, taẓuri yakk d tsertit dduklent seg-i, xedment yiwen, argaz i yuɣal ass-a. Cekk baba-nnek yuca iman-is i Lezzayer. Yuca iman-is i tlelli n tarwa-s, i tlelli n tmurt-is. Ur yeẓri ara, asmi yemmut, ur yeẓri ara amek ara tuɣal Lezzayer. Iɣil, yenwa, seg ara d-nawi tilelli, arraw-is ad ddren di tlelli, u ad sɛun leqder am iɣerfan akk n ddunit. Asmi tefra lgira, tbeddel liḥala, llan wid yeṭṭfen leḥkem di Lezzayer, rran-aɣ nekkni d iɛdawen-nsen, u tekker lgira, ṭṭrad nniḍen, lḥerb gar tamurt n Leqbayel yakk d Lezzayer. Nexser-itt, maca segmi tt-nexser, lḥukuma n Lezzayer, Lezzayer merra, teqqar i lɣaci belli Iqbayliyen d infiṣaliyen, d wid yebɣan ad bḍun tamurt, ttɛassan-aɣ am uyefki sufella n tmes. Nettali-d kul lweqt, almi d asmi d-tewweḍ tefsut n 80. Di tefsut n 80, nekker-d i tikkelt tamenzut, neṭṭerḍeq-d ar iberdan, anda i d-nenna Nekni nesɛa izerfan i wakken tutlayt-nneɣ ad tettwaqader. Nekni nesɛa izerfan ad nexdem isaragen, nesɛa izerfan ad nesɣer ayen nebɣa, ad nɣer ayen nebɣa, nesɛa izerfan i tlelli, tilelli-nneɣ. D wa i d tabrat n 80, n tefsut n 80. Ssin d afella, ssin akken d asawen, ttawin-aɣ ar leḥbas, ttalitin-aɣ. Nekkini, ḥebsen-iyi 12 iberdan. Seg imir, deg wakken i ɣ-ttawin ar leḥbas, nesbedd-d ayen mi neqqar la Ligue algérienne des droits de l'homme, ẓriɣ amek i teqqarem s taɛrabt i wayagi, tadukli yettnaɣen ɣef izerfan n umdan. Nečča-tt-id di lḥebs. Wwin-aɣ akk lḥebs, akked Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, Meqqran Ayt Lɛerbi, Saɛid Saɛdi, Saɛid Duman, imeddukal, Arezqi Ayt Lɛerbi, aṭas yid-neɣ, Rebbaɛi d Ɛli Fawzi, aṭas yid-neɣ. Nečča-tt-id di lḥebs, nesɛedda-d sin iseggasen n lḥebs, umbeɛd serrḥen-aɣ-id di 87. Di 87 ar 88, nekkat ad nɛiwed talalit i umennuɣ, i tuddsa ara yennaɣen mgal leḥkem azzayri. Tḥedf-d wayen mi qqaren octobre 88. Di octobre 88, yella-d umennuɣ di tqacuct n unabaḍ azzayri. Armi d imi d-ssekren, d nutni i d-yessekren ccwal di tmurt, anda mmuten waqila 300 neɣ 400 medden, d acu i d-ibanen di lweqt-nni, d At Ičumar. Neqqar-asen At Ičumar, i yinselmen, les islamistes. Islamiyen radical, voilà. Dinna i s-nenna, nekkni diɣen akkit, nettekki deg umennuɣ i tugdut, ass-a ilaq ad nettekki di lebni n tugdut. Nekker-d, nexdem une grève générale n 84, n 48 sswayeɛ, anda Meɛtub Lwennas, ad yeqqim di talwit, yewwi yid-s les tracts, ad ten-yefk i lɣaci, ɣef la grève générale-agi, yeḥbes-it uǧadarmi, ḥebsen-t iǧadarmiyen, ttirin fell-as, qqersen fell-as, yeblisi, umbeɛd teḍra-d la démocratisation, tuɣal d tamagdayt n Lezzayer ciṭuḥ, tesɛa-d yiwen udem amenzu d amagday. Le pluralisme, tella tigawt ikubar, nessuli-d di lweqt-nni le RCD. Tanemmirt ɣef l'information n tucama xul Mass Ferḥat. Ma mak temmiḍ, d ameẓru d azegrar, ɣer isin didek imeddukkal aguda, tucim ɣef lxaḍer n Dzayer. Amek tewwḍeḍ, tamned assu i l'indépendance neɣ timanit n taqbaylit? Ma mak tewwḍeḍ i timanit n taqbaylit, d abrid lli d ala yella, wala c abrid ad tiniḍ? Fehmeɣ. Kkreɣ-d, ad d-ɛiwdeɣ, kkreɣ-d s lɛeqliya, s tikta, nekkini d Azzayri. Baba yemmut ɣef Lezzayer, ttnaɣeɣ ɣef tizzayrit, ttnaɣeɣ ɣef Lezzayer, i wakken ad tesɛu tilelli, ad tesɛu tugdut, u ad tesɛu tamaziɣt. Amennuɣ-nneɣ ur yessaweḍ ara, deg iseggasen n 80, 70, 80, ar lebɣi. Alammi d asmi i d-tewweḍ tugdut, nwala belli Izzayriyen, Lezzayer kamel, mačči d yiwen cceɛb, d ccuɛub, d iɣerfan. Mačči yiwen uɣref i yellan, aɣref azzayri ulac-it. Nekni nebḍa gar ccɛeb yellan iḥesben iman-nsen d Aɛraben, ama di Wehran, ama di Qsenṭina, yella ccɛeb aɣref acawi, yella aɣref atergi neɣ amuhaɣ, yella aɣref amẓabi, yella uɣref aqbayli. Timecki ara d-ili tefranin, lvuṭ, amek i qqaren, lintixabat, lvuṭ, tifrayin, yal wa, yal aɣref ifren kan tarwa-s, ur ttvuṭin ara ɣef yiwen wahil, lbernamej neɣ lprogram, ttvuṭin lɣaci, fernen wid i sen-yettilin. I sin ikubar iqbayliyen, FFS d RCD, werǧin rbiḥen imekwan, les élus, werǧin ttwafernen berra n tmurt taqbaylit. Donc nettwaɛzel. Asmi i nwala akken, nebda nettxemmim anwi d ṛṛay nniḍen. Alors nxemmem i tikti tafidiralit, nexdem les autonomies, timanit. Alammi d asmi u di 94 xedmeɣ, uddseɣ le boycott scolaire. Le boycott scolaire, nufa-d ḥala tamurt taqbaylit i yennuɣen, i ixedmen le boycott, negzem lakul. Umbeɛd nuli d asawen, alammi d asmi nɣan Maɛtub Lwennas, dinna iban-d belli ad nbeddel tikli. Di 2001, lḥukuma tazzayrit s tiri tenɣa arraw-nneɣ, dinna kkreɣ-d, nniɣ-as tura dayen, neḥwaǧ ad nḥader ɣef tarwa-nneɣ. Donc, ilaq-aɣ ad nesɛu lḥukuma-nneɣ weḥd-neɣ. Anwi ad neffeɣ accar, Mass Ferḥat, da ad nedwel tikkelt-iḍen, ad nsemda awal-nneɣ. Yerbeḥ. Accar da nedwel didun. Azul fell-awen tikkelt-iḍen n tsetma d aytma, ass-a nettawal neɣ nettutlay neɣ nemlayem d Mass Ferḥat Mhenni, nekmel nextan-sel Mass Ferḥat Mhenni, metta ixsa imel maɣellik deffer ameẓru azegrar, s umennuɣ did tadiktaturit gi tmura n Afriqya, tamennact, alwassus diɣ Imaziɣen qqimen s addu iḍarren n idiktaturiyen n yella uɣcenc, aslen awal-nneɣ neɣ nucni iderfan-nneɣ. Ad nedwel didek tikkelt-iḍen Mass Ferḥat, nisin tutlay af mamak cek tuwḍeḍ tumned s timanit n Iqbayliyen, n taqbaylit. Anabaḍ neɣ lḥukuma, lxedma-ines d akken ara teshel i lɣaci, i yimdanen, i tudert-nsen. Ilaq ad asen-tefk lxedma, ilaq ad ten-tɛiwen ad sɛun tilelli, ad tḥareb fell-asen, wa ur yettuɛedday ɣef wa, i wakken lɣaci ad zdin akken. Lezzayer, seg wasmi tlul, d nettat teɛzel Iqbayliyen am akken d iɛdawen n tmurt. Donc, asmi nɣan tarwa-nneɣ, nenna-yas, imi d lḥukuma i ineqqen tarwa-nneɣ, ur d-yeqqim wara. Nekni ad tt-negzem yid-s, neɣ ar d mani, ayen yeɛnan taɣlist, la sécurité, neɣ amek i s-qqaren, l'amn, ɣef tarwa-nneɣ, ilaq-aɣ ad yili gar ifassen-nneɣ. Ssawleɣ-d i wakken ad nexdem timanit, l'autonomie. Umbeɛd, ruḥeɣ di tmura, walaɣ le Québec di Lkanada, walaɣ les Catalans akked les Basques di Spenyul, walaɣ di la Belgique gar les Wallons akked les Flamands, Ɣriɣ ayen yellan ɣef les Scottish, ɣef l'Écosse, ɣriɣ ayen yellan di la Sardaigne, di Ṭelyan, la Sicile, la Vallée d'Aoste, le Tyrol, et ɣriɣ daɣen akkit ɣef wayen yeɛnan ayen mi qqaren di Ccinwa, di tmurt n Ccin, qqaren, neɣ Ṣṣin, akken i s-qqaren s taɛrabt, di tmurt n Ccinwa, i s-neqqar s teqbaylit, ayen mi qqaren les autonomies ethniques, الحكم الذاتي العرقي. Donc, akken i walaɣ akken, kra ufiɣ iɣerfan akk yellan di timanit, ur ufin ara iman-nsen. Bɣan akk, xsen akk ad awin azarug, ad awin timunent i yiman-nsen. Xaṭer aɣref ur yettaf ara iman-is skud d aɣref nniḍen i t-iḥekmen. Ilaq yal yiwen ad iḥkem iman-is, u leqwanen ad ilin qublen leɛwayed, tutlayt uɣref-nsen. Ilaq ad nẓer belli lḥukuma neɣ anabaḍ, win yellan deg umaḍal akken ma llan, anabaḍ n yiwen n weɣref, ur yezmir ad yili n waṭas iɣerfan. N yiwet n tutlayt, ur yezmir ad yili n waṭas n tutlayin. Llant les exceptions, akka am la Suisse, akka am l'Afrique du Sud. Mais l'Afrique du Sud, ur umineɣ ara teqqim akka tella yakan, ad tuɣal ad tbeddel ula d nettat. Atan nwala di l'Angleterre, hein, l'Angleterre, c'est l'empire, hein, imbraṭurya yugaren akk tiyaḍ, hein, di lweqt n imira. Maca, ass-a, l'Écosse tebɣa l'indépendance-ines, l'Irlande truḥ yakan. Donc, iɣerfan yellan ddaw uzaglu n lḥukuma nniḍen ur qebblen ara ad kemmlen ad ilin d iɛibaden, d lɛabid-nsen, ad ilin d iklan. D iklan, neɣ iǧadarmen, akka qqaren. Voilà. Donc, iɣerfan ḥwaǧen tilelli. Akken yecna Yidir, yal agdud yeḥwaǧ tilelli, yebɣa ad d-yini yal aɣref yeḥwaǧ tilelli. Ɣef waya, nessaweḍ, imi walaɣ si iɣerfan akk yellan sɛan l'autonomie, sɛan timanit, d wid yettargun timunent, ttargun l'indépendance, ttargun listiqlal, d tid s taɛrabt. Seg imir, nniɣ-as nekkini ad uɣaleɣ d amujrim, am akken bɣiɣ, nɣiɣ aɣref-iw, ma d ayla qqimeɣ ssawaleɣ-d i timanit deg umkan n timunent. D aya i yi-yewwin, deg 1910, ad ssaliɣ anabaḍ aqbayli uɛḍil, u ssinna nbeddel akabar n lMAK, amussu i timanit n teqbaylit, yuɣal d amussu n wafraniman, yeɛni l'autodétermination n teqbaylit, n uɣref aqbayli. Tanbaḍt uɛḍil n teqbaylit, tulit-tt neɣ tulimt-tt deg Fransa? Di Fransa, di lɣerba. D ismidden iqbayliyen, tessned l'idéologie, d ismidden yella xsen arẓen aqeddec n lxedmet n imeɣnasen, tḥewmen, mamak arẓen aqeddec uhani, tennan imatta tsuliyed berra n tamurt n Leqbayel, cagg ammas n tamurt n Leqbayel. Axaṭer ccuruṭ, les conditions, ur ssawḍent ara, ur ɣ-fkint ara i wakken ad t-nessali dihin. Neḥwaǧ tilelli. Di lweqt-a, tagnit-a, lḥukuma n Lezzayer, la police n Lezzayer, la répression n lqemɛ n Lezzayer, atan di tmurt n Leqbayel. Ma yella kra yellan, ad awin ar lḥebs neɣ ad nɣen imḍebbren, dɣa timunent-nni ad tafeg, ur d-yettɣima wara. Ɣef waya, di lmehǧer, neɣ amek i qqaren, di lɣerba, di tmura tiberraniyin, nella ddaw leɛnaya n n tlelli n tmura nniḍen. Ɣef lḥukuma n Lezzayer ur tesɛi ara azref ad d-truḥ ad yi-tneɣ neɣ ad yi-teḥbes di tmurt taberranit. Ihi, i tilelli n leqdic, n uqeddic n unabaḍ aqbayli ɣef tlelli taqbaylit, neḥwaǧ ad nili di tmurt n tlelli, mačči di tmurt anda ara ttawin lḥebs lɣaci. U nwala aytmaten-nneɣ n Mẓab, imẓabiyen, yella-d yiwen, Kamal Ddin Fexxar, yeqqar belli tlaq timanit, mačči d timunent am nekni, i Lemẓab, atan gren-t lḥebs, ar ass-agi ur iɛedda ara, ar ass-a ur iɛedda ara di ccreɛ. Donc, amer ukan ad iliɣ dihin di tmurt taqbaylit, ad teḍru yid-i am akken teḍra d Kamal Ddin Fexxar, neɣ balak ad yi-nɣen, ha? Ata ɣef wacu i nella dagi di tmurt taberranit. D acu? Amussu afraniman n teqbaylit atan dinna. Ad ttnaɣen yal yennayer, yal 20 di yebrir, u nerna-d yiwen wass, ass n 14 di yunyu, i yuɣalen d ass aɣelnaw n teqbaylit, la journée nationale de la nation kabyle, nerna-t-id, nxeddem les rassemblements, tikliwin, timliliyin, anda i d-nettbeggin belli nekkni d aɣref yuklalen tilelli-ines, u nebɣa ad neddu ar zdat. Amennuɣ-nneɣ s wudem n talwit, ur neddim ara les kalachnikov i wakken ad nennaɣ mgal lḥukuma n Lezzayer, nessawal i uzerfan n wemdan, nessawal i la communauté internationale, leǧnas yettnaɣen ɣef tlelli, i wakken ad qeblen lḥeqq, azref n wafran iman n weɣref aqbayli. Nessaweḍ s unabaḍ uɛḍil aqbayli, i wakken ad nekcem ɣer l'ONU, ad nekcem ɣer leǧnas yedduklen, u ad nexdem lexyuḍ, nekkni lɛalaqat, assaɣen, nekkni yakk d tmura n l'Occident, n lɣerb, yettnadin ɣef tlelli, i wakken ad qeblen fell-aneɣ ad nexdem référendum, tifranin n tlelli n tmurt taqbaylit. D ɣef wawal-ik ɣef lɛalaqat d ddiplumasiyat, ha nedwel tikkelt iḍen Mass Ferḥat, abac ad nutlay ɣef Imaziɣen n Afriqya g ugafa, deffir ass n tezdadin, ad nedwel did-k a cariḍen, testmayt ma nedwel did-wen deffir ass n tezdadin. Tistmayt ma azul fell-awen tikkelt iḍen, ad nsemd awal-nneɣ d yid Mass Ferḥat Mhenni, ad uleɣ did-k taseqsit mi xsna tagzen, iwacu tulim tacnyalt neɣ anaya n teqbaylit? Ɣur-neɣ, si 66, deg useggas n 66, non, deg useggas n 66 ilul-d ugraw Imaziɣen di Paris, akked Muḥend Aɛrab Bessaɛud. Deg useggas n 80, ixdem-d anay n Imaziɣen. D win ass-a i yettṛefrifen, i yetthuzzu waḍu di Libya, di Lmerruk, di tmurt taqbaylit, di yal amkan. D acu nwala? Belli Imaziɣen, xas yiwen n laṣel, sɛan timura mxalafent. Tella Libya, yella Niger, Lmali, Lezzayer, Tunes, Lmerruk, Canaries, même la Mauritanie, ula d la Mauritanie. Donc, mxalafen yakan di tmura. Ihi, ɣas ad sɛun anay afidirali, ara ten-ifidirin, ara ten-isduklen, ilaq i yal aɣref, ilaq-as wanay weḥd-s. U mačči d nekni i d-izwaren. Icawiyen, Wawras, xedmen yakan anay di 84 neɣ anwa akken aseggas. Les Canariens xedmen anay, Azawad asmi d-ilul yexdem anay. Anay, ouais. Ula nekkni ilaq-aɣ wanay. D acu, nekkni necnin ur nexdim ara am wiyaḍ. Nexdem tifranin, nessawel i Yiqbayliyen, ad ɣ-d-fken les modèles, yal yiwen d acu la proposition ara d-yefk, nsers-iten, votin fell-asen lɣaci. Fernen-d yiwen, wagi asmi t-id-fernen, nwenneɛ-it, ngerrez-it, yuɣal ass-a d anay. Axaṭer aɣref mi ara yesɛu anay, yesɛa arrumz, azamul i ten-isdukklen. Ihi, aqbayli mi ara iwali anay ines ass-a, yettergigi wul-is, yefreḥ, yernu-yas-d iseɣ, yernu-yas-d tacbaḥt, yernu-yas-d lǧehd i wakken ad yennaɣ ɣef izerfan-is. Atah ayɣer i d-nenna, ayɣer i nessuli anay aqbayli. Ma nessuli anay aqbayli, ur nettu ara anay amaziɣ. Anay aqbayli, am akken Fransa tesɛa anay-ines, tesɛa ar tama-s anay n Urupa. Donc ar ɣur-neɣ ula nekkni nesɛa anay aqbayli, u nesɛa anay imaziɣen. Tanemmirt. A Mass Ferḥat, ad nṣun-d awal-nneɣ i Afriqya Ugafa, neɣ Afriqya Tamennact. La agudan imaziɣen g Tunes, g, mamak temmid, g Lkanari, d aytmatneɣ Muritanya, tmura n Nord Afrika kmen. Ass-a dis amennuɣ d ameqqar g Libya. Imaziɣen n Libya bedden zdat udem n Lqeddafi s 2011. Ass-a dis amennuɣ d ameqqar jar idisan n Benɣazi, idisan n Iɛrubiyin, d idisan n imuselmen, radical islamist politics, neɣ ma akken nnan dis n tasertit. D mɣellik dis amennuɣ d ameqqar, imaziɣen n Libya utfen isettayen d-igen amqim n imaziɣen n Libya. Amak Mass Ferḥat iẓer g amqim n imaziɣen n Libya yessiweḍ, matta xsen imaziɣen ass-u neɣ izerfan n imaziɣen ass-u g Libya? Imaziɣen n Libya ssneɣ-ten s Saɛid Lmeḥrug ara yeṭṭsen di talwit. Saɛid Lmeḥrug nemlal nekk yid-s 1976 di Lezzayer. Seg imir neqqim nettemsawal, en contact, u d asmi i d-teḍra tefsut n 80 di tmurt n Leqbayel, Lqeddafi yexdem laksida i Saɛid Lmeḥrug, tikkelt tamenzut yeḥla, yejji, tikkelt tis snat yerreẓ deg uɛrur, deg ujgu n uɛrur, deg imir yuɣal ɣef une chaise roulante, ɣef ukersi yesɛan rrwadi, iṭul ḥayat-is, almi d asmi yemmut, 97 waqila, di Djerba. Asmi d-yusa ɣer Bonn i wakken ad idawi, ruḥeɣ walaɣ-t-id, u nexdem tuɣac imir-nni, amusnaw, yakk nessugem tafsut. Umbeɛd iceyyeɛ-iyi-d ayen yura, adlis-is ɣef tmaziɣt s tira n taɛrabt. U llan aṭas n Imaziɣen n Libya i d-ittruḥun, i d-mlaleɣ di Fransa deg useggas n 80. Di 88, asmi i d-tella tlelli, usan-d, 89, d ilemẓiyen n Imaziɣen n Libya, ruḥen-d, ṭṭfen-d l'avion, ruḥen ɣer Spenyul, d acu, avec escale, i wakken ḥebsen di Lezzayer 24 ssaɛa, i wakken kan ad ruḥen alamma d axxam-iw ad iyi-mlilen. Ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ lferḥ i sɛiɣ imi d-usan ar ɣur-i, u ẓriɣ belli imi d nutni ttnadin-d fell-i, ttnadin ɣef tegmat, d amennuɣ i ttkemmilen, d amennuɣ n Saɛid Lmeḥrug i ttkemmilen, u d ayen yessefraḥen. Ass-a, iḍra-d wayen d-iḍran. Amer mačči d Imaziɣen n Libya, amer ulac Imaziɣen n Libya, Lqeddafi mazal-it yeḥkem. D Imaziɣen n Libya i iɣeḍlen lbaṭel, i iɣeḍlen leḥkem adiktaturi n Lqeddafi. D acu? Imaziɣen n Libya, am akken ṭṭfen am Yeqbayliyen di 63, ṭṭfen di Lezzayer. Bɣan ad tili teddukel, u nutni ad sɛun izerfan-nsen di Libya. Amer ayagi yezmer ad d-yili, tili Iqbayliyen ass-agi ṭṭfen di Lezzayer. Nekni nebra di Lezzayer, dayen, axaṭer neḍfer Lezzayer alammi d tiɣmert taneggarut, qqaren s teqbaylit, "Ssiweḍ akeddab ar tawwurt", nessaweḍ-iten alammi d tawwurt, nufa belli skiddiben. Ur bɣin ara tilelli-nneɣ, ur bɣin ara ad ɣ-qadren d acu nella, nekni d aɣref, ilaq ad nettuqader akkagi. Alammi d asmi nerfed izerfan-nneɣ nekni s timmad-nneɣ, u nekkat ass-agi ɣef timunent. Ihi, Imaziɣen n Libya ilaq ad ẓren, di tazwara, Libya temmut, ur tettɛawad ara ad d-tlal. Libya i tt-id-ixedmen listiɛmar. Lḥudud-ines, listiɛmar i d-ixedmen Libya. Mačči d cceɛb waḥed. Llan ccuɛub daxel, llan d iɣerfan yemxallafen. Benɣazi, meḥseb-iten meḥsub d Imaṣriyen. Di la Cyrénaïque, widak-nni d Igaddafiyen, d Iɛraben. Kerhen Imaziɣen. Qqaren-as belli Ilibiyen Aɛraben, qqaren-as Imaziɣen laqliya, donc ad ten-nneɣ, ad ten-nekrazi, ad ten-nerẓ. Ur sɛin ara azref ad ilin, ilaq ad uɣalen d Aɛraben. Akka i qqaren nekni di Lezzayer, deg wayeg iɛeddan, Aqbayli ur yettili ara d Azzayri alamma yuɣal d Aɛrab. Bessif fell-asen ad uɣalen d Aɛraben. Wakka i bɣan ad xedmen i Yimaziɣen n Libya di Libya. Tura, imi Libya ulac-itt, temmut, ur ilaq ara ad d-tɛiwed talalit. Ma tɛawed-d talalit, Imaziɣen n Libya ad uɣalen ar wanda llan. Lweqt n Qeddafi. Ad sen-kksen izerfan-nsen, u ad ten-nɣen, u ad ten-ɛerben, u ad kksen la personnalité, ccexsiya-nsen ad terreẓ. Tutlayt-nsen ad temmet. Ihi, nekni s Leqbayel, nesɛa le territoire, akal-nneɣ neẓra-t, nessidyuɣal, nesɛa tutlayt, nesɛa izerfan, nesɛa adabu aqbayli, nesɛa amussu yettnaɣen ɣef timanit. D acu? Ur nesɛi ara l'essentiel. Ur nesɛi ara, mačči d l'essentiel, mais ixuṣṣ-aɣ yiwet lḥaǧa, txuṣṣ-aɣ lɛesker, ixuṣṣ-aɣ lɛesker. I wakken agdud ad yili d ilelli, ilaq-as ad yesɛu l'armée. Ma ur yesɛi ara lɛesker, ur yezmir ara ad yili d ilelli. Di Imaziɣen n Libya sɛan lɛesker. Benɣazi teddiklari son autonomie. La Cyrénaïque teddiklari l'autonomie. D acu i ttrajun Imaziɣen n Libya i wakken ad proclamin l'indépendance? L'indépendance, mačči d l'autonomie. L'autonomie, ma tella d l'autonomie di Imaziɣen n Libya, win ara d-yasen azekka am Lqeddafi ad yeḥkem, ad ifessex l'autonomie-nni, ad qqimen, ad uɣalen am zik Imaziɣen. I d-yeqqimen ḥala amennuɣ ɣef l'indépendance. U yerna nekkini sliɣ, yewweḍ-iyi-d lexbar belli Iɛraben, lǧiniral Ḥefṭar d terbaɛt-is, bɣan ad ẓedmen ɣef Imaziɣen i wakken ad ten-meḥqen. Ass-a neɣ azekka, Iɛraben ad bɣun ad nɣen Imaziɣen. Ihi ilaq Imaziɣen ad xedmen tadiplumasit, ad bedden ɣef yiman-nsen, i wakken leǧnas ad qeblen ad uɣalen d aɣref, d tamurt weḥd-sen, ccɣel le Kurdistan n Irak, ɣur-sen les valeurs, ɣur-sen leqder d tmura n lɣerb i wakken ad bedden d aɣref, u ad sɛun amkan-nsen di leǧnas yedduklen. Nekkini d win yessawalen Imaziɣen n Libya ad bedden ɣef yiman-nsen, ɣur-sen lmeǧles yesselḥayen lumur n tsertit, siyasiya. Ɣur-sen lmeǧles lɛeskari. D acu d ayagi i ilaqen i wakken tamurt ad tbedd. Ihi, ad sen-ssiwleɣ. Wagi ikat amezruy ad ten-iḥaseb azekka, ma d agla ur xdimen ara i tlelli n tarwa-nsen. Ad sen-ssiwleɣ i wakken ad sbedden lḥukuma-nsen u ad proklamin listiqlal-nsen. D wayakken, d wakan i d abrid i ilaqen i Yimaziɣen n Libya. Ma ulac aya, ẓret belli azekka ad ken-nɣen. Nedwel tikkelt iḍen bac ad nutlay iṭer af matta Imaziɣen n Libya ɣer-ten asirem, ma tessugmen neɣ ttṛajun ma mak temmid tamemḍawt n Libya. Nedwel acariḍ n didek Mass Ferḥat, suref-aneɣ, s n tezdadin da nedwel tistma'it ma ad nedwel didun acariḍ. Azul fell-awen tikkelt iḍent, nedwel didwen, testmayt ma didek Mass Ferḥat, tanemmirt-nnek baqi tikkelt iḍent, telli didneɣ, lmaḥud-nnek yelha. Taseqsit xsa ad nutlay fell-as tikkelt iḍent, ma kemmiɣ-ak, tamenḍawt, Imaziɣen tuggamen deg tamenḍawt, tcek temmid, Imaziɣen ilaq ad igen tamenḍawt-nsen. Mamak ad ddren, cek mamak tẓerreḍ, mamak txemmemed neɣ temmitit-nnek, mamak Imaziɣen ad ddren s idis n Ẓwara, ami xemmemen deg timanit. S idis n Ẓwara, adrar n Fusa, ɣer neɣ ilel, adrar n Fusa, mamak tẓerreḍ nejmen, mamak ad ččen, mamak ad xedmen ɣef iman-nsen. Ulac aɣref ur yesɛin ara allalen, lefhama, i wakken ad yečč, ad yečč arraw-is. Walaɣ tamurt n Djibouti, ɣur-s 10000 kilumitr murabbeɛ. Ur telli deg-s ccejra, ur yelli yimɣi, ḥala iẓra, u yerna ttɛicin. Ur txaṣṣ ara At Wilul yakk d Nfusa, ur ttxaṣṣan ara učči, zemren i yiman-nsen. Tamurt tesɛa arraw-is, tilawin, irgazen, ifehmen, yeɣran, u d lefhama i ixeddmen ayen mi qqaren l'économie. Ad izmiren i yiman-nsen, u yerna timura tiberraniyin d tid ara ixedmen lkumirs yid-sent. Aɣref ur yettagad ara d acu ara yečč. Akken i ssneɣ nekkini, di lgirra-nni lliɣ d amecṭuḥ, d abucir. Asmi lliɣ, asmi meẓẓiyeɣ, tekker lgirra n Lezzayer. Qqaren-as lɣaci i baba, ayɣer i tekkrem, d acu ara nečč azekka ma truḥ Fransa? Yenna-yas, ad nečč iẓra, ad nečč idɣaɣen, wala ad neqqim ddaw leḥkem uzaglu. Wiya. Mass Ferḥat, mi d-nexluq ad ččen idɣaɣen. Ma ur ččin ara idɣaɣen, ass-a nezmer kter n wakken i nella uqbel. Donc, ula d Imaziɣen n Libya sɛan aṭas n lxir deg wakal-nsen, sɛan aṭas n tezmert di ṣṣeḥḥa-nsen, di tezmert-nsen. Donc, ur ttagaden ara. D acu nniḍen, i wakken ad d-iniɣ, ad uɣaleɣ ɣef tmendawt, ass-a, ma tella-d tmendawt n Libya, ad texdem taɛrabt, ad texdem lislam, tineslemt, axaṭer Ṭrables ṭṭfen-tt at ičumar isenselmen. Azekka, tibaḍit ur tesɛi ara amkan-is di Libya. Ma yella ṭṭfen-tt wiyi, ma xedmen tamendawt nniḍen, ad teḍru d Imaziɣen n Libya, akken teḍra d Iyaziden di Lɛiraq. Ad ten-fakken, ad ten-nɣen akken ma llan. Ilaq ad ǧǧen laṣel-nsen, ad uɣalen d imalikiyen, neɣ d, akken i s-qqaren, d isunniyen, ur ẓriɣ ara, neɣ muli, ad ten-nɣen. Ihi, tamendawt-agi-inek n Libya, ilaq ad tt-tettum. Dayen. D tamendawt-nwen i ilaq ad tt-txedmem. D aya. Tanemmirt tameqqrant fell-ak, Mass Ferḥat. Xseɣ ad kemmleɣ necnin Imaziɣen uci ɣer-neɣ c média, ɣer-neɣ c télévision. Tamlilit-nneɣ tuhanit, tanemmirt ɣef madɣis, nembra f YouTube, d YouTube dis Lmaḥud d agzul, Lmaḥud didek d agzul, amin dadin, tanemmirt tameqqrant fell-ak, nec, tanemmirt a weltma. Amin dadin, li mliɣ didek. Tanemmirt. Isem-ɣer Rebbi ssek. Tawmat gar Imaziɣen, yal yiwen d aɣref weḥd-s, d acu, ad nettemɛawan, ad nettemqadar, wa nettemcawar. D acu, yal yiwen ad isbedd iman-is s yiman-is. Ass-a, llant les technologies, technologies timaynutin, anda s YouTube, neɣ s Facebook, neɣ s wayen nniḍen, nezmer ad nemmeslay, wa nemlil, wa nemjadal. Wway gar-aneɣ, d ayen yelhan, u ferḥeɣ imi kem-mlaleɣ, ferḥeɣ imi mlaleɣ d Imaziɣen n Libya akken ma llan, ar timlilit. Ssarameɣ yiwen wass ad d-aseɣ ar At Wilul, ar Neffusa, u ad mmeslayeɣ akked Imaziɣen, u ad nesbedd anay n Imaziɣen n Libya dinna yid-i. Tanemmirt-nnek, Mass Ferḥat. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen testma d aytma, ar tufat akken ad nẓer tikkelt-iḍen ɣef meẓrayen, madɣis, Madi, tanemmirt fell-as, yucan-aɣ lmaḥud-nnes d lxedmet-nnes, taqedduct-nnes, tanemmirt-nwen, ar tufat. Yal yiwen ad yettwali taseddart i tinuli, nnig-s ur d-yekki kra. Ur nettecḍ ur nɣelli, werǧin ad neḥbes tikli, nessawaḍ. Anida